Tegelikult need tehnilised viperused on võib-olla päris hea sissejuhatus tänasele teemale selles suhtes, et ma räägin audiost ja videost ja ma hästi tõsiselt mõtlesin sellele, et kui palju ma tegelikult ettekandesse seda audiot ja videot panna saan, sest et kurb paratamatus on alati see, et disainid sellise ägeda materjali kokku ja siis oled täpselt sellises olukorras nagu praegu, et ei taha see asi siin sugugi selliselt võõras kohas välja tulla, aga siin ta on. Tere ka minu poolt. Minu nimi on Kristi Vinter, tulen Tallinna Ülikoolist kasvatusteaduste instituudist ja palutud siis täna siia rääkima sellisest teemast nagu audiost ja videost, selle kasutamisest õppetöös. Täna ma ülikoolis väga õpetamisega tegeleda ei saa, aga õpetamist arvastan ma kindlasti üle kõige ja nii palju kui mu igapäeva tööülesanded seda võimaldavad, teen seda ka täna. Teemad, millega ma olen juba mitmeid aastaid õpetaja koolituses seotud, ongi ühest küljest digitaaltehnoloogia kasutamine õpetamisel ja meediakasvatus ja meediaharidus. Aga hakkame siis teemaga pihta. Täna püüdsin selle ettekande teha võimalikult praktiliseks ja esimene küsimus, ehk et kuidas me üldse räägime või miks me räägime video kasutamisest, audio kasutamisest, mitte ainult tekstidest, mis on nii-öelda traditsiooniline meedia ja mida ju me koolis oleme harjunud põhiliselt hästi palju rakendama, siis ühest küljest on need juured või peituvad need juured mõneti ka intellektuaalse ajaloo muutustes. Ehk et me oleme liikunud suuliselt kultuurilt kirjaliku kultuuri poole ja nüüd üha enam hakkame me jõudma pildikultuuri. Ehk et kui me võtame kas või näitena sellised 30 aasta tagused ajalehed, need on hästi kõnekad selles osas, et kui te meenutate seda aega, siis ajaleht oli seal selline sisutihe informatsiooni, kirjaliku informatsiooni meeletud täis, pilt oli pigem erand kui reegel, siis täna on nõus iga ajakirjanik loobuma väärtuslikust kirjalikust informatsioonist, et panna sinna suurem pilt. Et see näitab väga hästi ära selle muutuse, siis nii-öelda mõnetiga siis selle intellektuaalse ajaloo kultuuris. Aga kui nüüd liikuda otse teemasse, ehk et jõuda audio ja video kasutamise juurde, siis eks see multimeediamaailm, videomaailm kipub olema selline lippi peal, lappi peal tükkidest kokku pandud need õpetajad, kes kasutavad näiteks igasugust montaaži tarkvara, teavad suurepäraselt, kuidas need tükid miksitakse kokku, pannakse üksteise peale ja seda siis koos käivitades hakkab elama video. Helid, pildid, tekstid, videod, animatsioonid, kõik see siis seal multimeedias kokku saab ja annab väga suurepärase võimaluse siis tänast õppijad, kes on oluliselt visuaalsem kui võib-olla aegu tagasi või põlvkond tagasi, siis õpetada selliselt, et see teda võimalikult palju ja hästi kõnetaks. Seda ettekannet kokku pannes mõtlesin ma, et mis moodi ma siis sellele audiole ja videole üldse lähenen. Et seda saab võtta kahe nurga alt. Ühest küljest sellise meediaõpetuse või kasvatuse vaatenurgast, kus siis seda materjali ongi võimalik kasutada õppetöös midagi nende kohta õppides. Ehk et kuidas neid kokku pannakse, millist mõju nad omavad ja nii edasi. Ja teine oluline aspekt on audio ja video abil õpetamine. Kuidas ma saan seda sisu ära kasutada selleks, et hoopis teissuguseid eesmärke täita, et hoopis teissuguste valdkondade teadmisi vahendada nende meediumite kaudu. Et sellisest kahest tahust püüakski siis natukene seda maailma avada ja kui siin esimeses ettekandes oli juttu sellest, et PowerPoint ja mis sellega kõik kaasas käib, siis
siis nagu ma ütlesin, minu eileõhtune otsustus oli see, et kui ma esialgu miksisin siia hästi palju videosid ja audiofaile, siis selles pelguses, et kas see ikka töötab, ja ma olen üsna veendunud, et kui ma siin panen nüüd heli mängima, siis ega ta ikka väga hästi ei tööta küll, siis pigem tegin selle esituse tekstiliseks ja mõned näited ikkagi püüan teile siia sisse pikkida ka siis sellest videomaailmast. Aga võtaks esimese aspekti, ehk siis kohta õpetamine, ehk siis audio-video kohta õpetamine või siis meediakasvatus ja õpetus. Helide keel. Mis need helid on, kuidas nad meid mõjutavad ja miks me peaksime nendega arvestama nii siis nende kaudu kui nende kohta õpetades. Helidel on 4 sorti mõju inimesele. Esimene on füsioloogiline mõju. Kui te nüüd mõtlete ümbritsevatele helidele, siis ilmselt tuleb teile meelde selliseid momente, kus te olete tajunud, et mõni heli on näiteks selline, no, näiteks mingid helid, mis võib-olla tekitavad meid hirmu, mis tekitavad mingid füsioloogilisi reaktsioone, meil hakkavad käed higistama, meie süda hakkab kloppima ja nii edasi. Selle mõjur võib olla heli. Psühholoogiline mõju helidel on ka seotud meie emotsioonidega. No näiteks öeldakse, et looduselid on rahustavad, muusika võib meid kuidagi emotsionaalselt kas siis meie tuju tõsta või vastupidi tuju langetada. Kolmas oluline aspekt tänases maailmas, kus hästi palju on meie ümber helisid, on siis selide nii-öelda kognitiivne mõju, mis tähendab seda, et me peame pidevalt selles keskkonnas, kus meie ümber on väga palju erinevaid helisid, suutma neid eristada. Teil on täna ka valik siin, näiteks, et kas te kuulate seda, mida siin ees räägitakse, kes kuulab näiteks seda, et projektor üleval uriseb, see ärritab teda, ehk et ta ei suuda seda tähelepanu jagada kahe heli allika vahel. Kolmas võib-olla on häiritud sellest või ei suuda tähelepanu ümber lülitada sellelt, et keegi naabritest kõneleb midagi samal ajal. Et see on siis kognitiivne helide eristamise vajadus, mis on tänases maailmas ka hästi oluline, aga jällegi mõjutab meid. Ja helidel on ka käitumuslik mõju. Käitumuslik mõju tähendab siis seda, et meeldivatele helidele liigume me lähemale, ebameeldivatest helidest liigume me kaugemale. No kui te mõtlete tee tööd suvel näiteks kusagil ja keegi täristab seal selle aparaadiga, no me ei lähe sealt kõrvat läbi, vaid me püüame sellest ebameeldivast helihallikast kuidagi siis eemale hoida. Ja kõik need 4 aspekti on siis hästi olulised, kui me räägime meediaharidusest, meediakasvatusest, mis siis puudutab ikkagi suuresti ka sellist audiovisuaalse meedia poolt, kindlasti mitte ainult traditsioonilist meediat ja trükkitekste. Ja kui te nüüd natukene selle taustale mõtlete, siis tegelikult kui hästi reklaamimaailm kasutab neid komponente ära, kui hästi filmimaailm kasutab neid komponente ära, ja viimased 2 on ju teatavasti väga suur osa laste ja noorte sellisest igapäevakeskkonnast, ehk et sealt kaudu ka see vajadus neid tunne õppida. Kui me nüüd võtame selle teise tulba, kus on siis kirjas dialoogid, hääletoon, helieffektid, muusika, siis see on nüüd need komponentid, mida saab õppetöös kasutada ja rakendada just nimelt selliselt, et mida siis saaks ja tuleks jälgida, kui me tahame helide põhjal midagi maailma kohta öelda, olgu see siis, ma ei tea, raadiosaade või mingisugune video, kus me pöörame tähelepanu just nendele aspektidele siis selles helimaailmas või helide keelt uurides. Et kui me nüüd natuke rohkem sinna video poole liigume, et siis tuleb nendest asjadest veel juttu. Aga üks hästi oluline komplekt siis, mida nii-öelda meediahariduses audiovisuaali poole pealt silmas pidada. Liikuvate piltide keel. Liikuv pilt tähendab siis videot ja animatsiooni. Ehk et see, kui staatilised pildid on pandud kiiresti üksteise kõrval liikuma ja tekitades siis efekti, liikumisefekti. Ja näete, siin on jällegi terve hulk nüansse. Seda nimistud saaks tegelikult veelgi pikemaks venitada, et mida kõike on võimalik selle video puhul tähele panna ja märgata ja jälgida. Milline on kaamera mõju sellele, kuidas me pilti vastu võtame? Kaamera puhul saab jälgida seda, et kas ta on kõrgel või madalal.
kuidas toimub liikumine, kas see on paremale või vasakule, kas see kaamera liigub üles või alla, kas objekti suumitakse või sellest eemaldutakse. Kõik see tekitab meil sellise emotsionaalse või just nimelt üks tunnetuslikult emotsionaalse seose või mingi emotsiooni seoses selle pildiga, mida meile näidatakse. Noh, ja kui mõelda kaamera paiknemise peale, kui inimest filmitakse ülevalt alla või alt üles, siis te ju saate aru, et sellel pildil on väga suur mõju. Üks pisendab, teine siis nii-öelda suurendab ja ülendab. Valgus. Üks täiesti neutraalne pilt või kaader, kui me räägime videost, võib valgusega mängides omandada väga erineva sellise emotsionaalse fooni. Ta võib muutuda hirmutavaks, ta võib muutuda selliseks salapäraseks, ta võib muutuda selliseks hästi rõõmsaks. On hästi palju erinevaid efekte, väikeseid nüansse, mida operaatorid oivaliselt valdavad, et seda videopilti meile võimalikult mõjusaks teha. Filmimaailm tunneb seda hästi, ilmselt haridusel, mitte ilmselt, vaid päris kindlasti on haridusel filmimaailmast hästi palju õppida. Ja just selles osas, mis peaks olema koolis õpilastele juba üsna varakult selge. Varjud, värvid, pehme, terav, hele, kontrastne, kõik see, mis on tegelikult ka fotograafias tuttav, tuleb liikuvate piltide loomise puhul, ehk siis videokaamerad, digitaalkaamerad kindlasti täpselt samamoodi jutuks. Audio. Dialoog, monoloog, muusika, heliefektid, heli tugevus on väga tugev mõjur, on aspekt, mida saab jällegi õppetöös siis nendest erinevatest materjalidest, mida kasutada, väga hästi analüüsi aluseks või analüüsimaterjaliks võtta. Montaaž, mis on näha pildil, mis ei ole näha, mis on välja lõigatud, miks meil ühte või teist asja näidatakse, kuidas meile näidatakse. Kaadrivahetuste sagedus ja üleminekud. Noh, kaadrivahetuste sagedus on ka ju see, mis tegelikult teeb mõne pildi väga intensiivseks ja mõne pildi jällegi laisaks ja lohisevaks. Me ei jõua oodata kaadri lõppu ja võibki öelda, et tegelikult see kaadrivahetuse või pildi intensiivsuse kasv on olnud ka viimastel kümnenditel hästi suur, ehk et kui varem oli, või kuidas seda testida saab, et kui me võtame kas või tänase teismelise ja püüame talle pakkuda sellist oma aja lahedat filmi, siis ta kuskil seal viiendal või kümnendal minutil hakkab haigutama ja jutub, et see on nii aeglane, seal ei juhtu mitte midagi. Aga et just nimelt selle montaažiga on siis tegelikult tekitatud see efekt, et need pildid on hästi kiired, hästi intensiivsed, hästi tempokad, aga teatavasti ka siis päris palju sealt tükke on vahelt ära lõigatud. Võttekoht. Koht ja aeg sündmuseks. Võttekohaga seotud aspekt õpilastega analüüsida on ka hästi huvitav. Ja huvitav selles mõttes, et üks täiesti neutraalne dialoog inimeste vahel omandab täiesti erineva tähenduse siis, kui me mõtleme sellele, et ühel juhul räägitakse seda dialoogi näiteks meretaustal, teisel juhul räägitakse seda sama dialoogi telliskivi seinataustal. Milline on efekt? Ühe puhul me tunnetame selle rääkija juures sellist vabadust, teise puhul me mõtleme kohe, et mis on see keskkond, kus ta viibib, kas ta on vanglas, millised stressorid võivad tal peal olla, kui ta on niivisi ruumi pigistatud ja nii edasi. Ehk et jällegi sellised nüansid, millega siis tegelikult seda emotsionaalset fooni väga tugevalt nendel piltidel siis mõjutatakse. Näitlejad, kes nad on, millised on nende mitteverbaalsed väljendused, milline meik, millised soengud, aktsent, kõnemaneer, et ega näitlejaks muidu pikalt õpita. See on väga peen mõjustamise kunst ja kõiki neid aspekte saab ka meediaõpetuses audiovisuaali puhul suurepäraselt jälgida. Ja igasugune film on siin hästi tänuväärseks materjaliks. Noh, küsimused, mille üle õpilastega saab arutleda, juba tõesti ma julgen väita, et peaaegu, et maast madalast on siis jällegi kaamera juurde pöördudes, kus see kaamera asub, kui te filmi vaatate, no kuidas on võimalik näiteks filmis olukord, kus me ei saagi aru, et näidatakse just kui
niiviisi ümberringi neid inimesi, aga et noh, kusagil peab see kaameramees ka olema, et see pilt ei teki iseenesest, et analüüsida, kus kohas siis tegelikult see kaamera võiks asuda, et meile sellist pilti näidatakse. Kuidas ta liigub valguse puhul, näiteks millist päevaaega kujutatakse, kas me tajume ära, et see on kunstlik valgus või tegelik valgus, mis sellele vihjab, kus on varjud, muusika koha pealt, millised instrumente kuuled, helirežissööride töö on väga peen töö selles osas, et tõesti mõelda jälle sellele, et kuidas see muusika väga tugevalt suudaks neid emotsioone veel enam esile tuua, mis võib-olla selles pildis läheksid niisama kaduma, ehk et see on selline osav nende lippide ja lappide üksteise peale tõstmine, et saada kogu see tervik hästi mõjusaks, võttekoht, kas see on päris koht või see on loodud spetsiaalselt selle võtte jaoks, mida tähendab järeltöötlus, millist mõju see montaaž ikkagi kogu sellele pildile annab, mis juhtuks siis, kui montaaž oleks kiirem või kui montaaž on aeglasem, näitlejad, nende näoilmed, kehakeel, žestid, kõik on põhimõtteliselt need küsimused ja aspektid, mida ühe audiovisuaalse materjali puhul, eriti kui me räägime veel filmist, on võimalik õpilastega väga hästi analüüsida. Kindlasti kogu see komplekt korraga analüüsi objektiks olla ei saa, tasub võtta siit mõned sellised nopped ja need arutelud on äärmiselt põnevad. Ja kindlasti selle toel siis areneb või kujuneb õppijate meedia teadlikkus ja võime neid manipulatsioone, mis tegelikult see filmi ja videomaailm meile ikkagi väga palju meie ümber pakub, nii-öelda läbi hammustada. Videost rääkides üks hästi vahva aspekt veel, mida võib-olla isegi jälle ei kasuta, me koolis täna veel nii palju kui võiks kasutada, eriti veel kui me oleme, noh, mõtleme ka selles traditsioonilise meedia maailmas ja tekstides, on stsenaarium. See stsenaarium kui üks võimalik raam väga erinevate ainevaldkondade teadmiste edasi andmiseks. Kes tahab niisugust vahvalt ja humoorikat kogemust saada, siis ma soovitan teil selle, mis ma sinna ülesse paremasse nurka kirjutasin, YouTube'i otsireaalid toksida ja otsida välja see video, kus te saate selle, mis ma siia graafikutena teile seina peale lasen ja püüan lahti rääkida oluliselt vürtsikamas ja mahlakamas esituses, küll inglise keeles, järele vaadata. See on üks päris selline vahva klipp, kus siis juttu sellest, et kuidas filmimaailm stsenaariumeid kokku paneb, kuidas see tekitab meis väga suured ja võimsed arhetüübid, millega me hakkame oma elu võrdlema ja mis selle toimel juhtub ja miks me võib-olla täna oleme olukorras, kus selliste laste ja teismeliste puhul hästi valdavaks on saanud ka see igavuse tunne, et kogu aeg tundub, et kõigi elu on hästi lahe, minu elu ei ole, aga hästi sageli võetakse need arhetüübid või stsenaariumid ka siis ikkagi sellest filmimaailmast. Ja siin on üks selline tore näide, et noh ja millest see tuleneb, et tegelikult inimestele lähevad sellised elupiiremotsioonid korda, et kas noh, täiesti masenduses olemine või siis ülim eufooria, et siin on püütud panna siis tuhkatriinu lugu sellisele toredale teljele, mille ühe telje otsas on siis noh, just nimelt see ekstaas või hästi suur ja tugev emotsioon ja teiselt siis masendus. Ja all jookseb ajaliin. Ja selliste väikeste märksõnadena on siis Kurt Vonnegut pannud siia selle loo sellise toreda graafikuna kirja. Tema esitus on oluliselt mahlakam, nii et ma soovitan seda YouTube'ist kindlasti vaadata. Aga tuhkatriinu lugu on meile kõigile tuttav ja lugu räägib siis tõesti tütarlapsest, kellel on väga kohutav elu, kellel on õelad õed. Tema elu läheb natuke paremaks siis, kui ta saab palli kutse ja temale tehakse uhked riided. Tipphetk saabub sellest, kui ta saab pallile minna ja seal printsiga tantsida. Kell lööb, ehk et kukutakse jälle teljel sinna nii-öelda masenduse poolele ja see elu enam nii masendav ei ole, sellepärast, et tuhkatriinul on nüüd selline tore ja meeldiv mälestus. Ja mis siis juhtub, kui prints ta üles leiab? Ehk et tekib selline väga suurte ja tugevate emotsioonide ja hüpete jada sellel teljel.
Noh, teine näide ka, mis pärineb siis tolles samast näitest, üks tavaline selline kurb lugu, mille puhul siis on tavaline päev, tavaline koht, laps kukub kusagil auku, teda aidatakse sealt välja, teda päästetakse ja siis see olukord sellest esialgsest seisundist muutub paremaks, sest et inimestel on selline ühine ja toetav kogemus. Inimesed armastavad selliseid lugusid, kirjutasin siia alla ka, sest selle arhetüüpi on kujutatud tuhandeid kordi ja väga tuhandetes muinasjuttudes ja sel põhjusel kalduvad nad ka arvama, või me kõik kaldume arvama, et, et elu käibki selliste väga teravate hüpetena. Aga päriselt kipub see elu olema pigem nagu selline, et mõned natukene eredamad hetked, mõned masenduse hetked ja päris elu selle nende uhkete ja kõlavate stsenaariumitega võrreldes ei ole sugugi sellised, mis siis meile filmides ja videotes, eriti filmimaailmas ette mängitakse. Aga nüüd, et korra testida, et tõesti see video siia teile seinale ka jookseks, nagu ma hoiatasin, ilmselt ma siit heli käima ei saa, aga see polegi oluline. See on üks selline esimese kaadri fenomen, jällegi natukene sellisest operaatorite või režissööride maailmast ja natuke lihtsustatuna haridusele. Esimene kaader filmis võiks vastata järgmistele küsimustele. Kus me oleme, mis aeg on, kes on peategelane ja mis juhtub? Ehk et tegelikult tuleks seal alguses tekitada kohe see tunne, et midagi hakkab kohe juhtuma. Vaatame, ma panen käima ühe klippi, näitan teile esimest kaadrit ja vaatame, kas me selle klippi pealt saame teada, kus me oleme, mis ajaga on tegemist, kes on peategelane ja mis võiks edasi juhtuma hakata. Klipp ise on järgmine. Siiski me saame isegi heli. Kus me oleme, mis aeg on, kes on peategelane, mis juhtub? Ilmselt küll. Newtoni lugu on meile tuttav, kui on õun, kui on parukas, kui on näha, et täpselt nii. Aga mis võiks hakata juhtuma? Nii. Vaatame kohe uuesti. See on juba hea, kui me hakkame vandenõud otsima, sellepärast, et see lugu ei ole üldse mitte traditsioonilise. Nüüd on meil juba Newtoni lugu silma ees, esimene kaader sai läbi, ootus on tekitatud, mis juhtuma hakkab. Aga nüüd, vaadates, et see on selline ilmselt humoorikas klipp, muusika hakkab juba toetama seda, et ilmselt see ei lähe klassikalisel moel. Katseid tehakse, praegu on meie ootusel endiselt see, et ilmselt nüüd mingi tarkus sellest sünnib. Aga nüüd tehakse palju parema vastu. Nonii. See lugu läheb veel natukene edasi, aga jällegi YouTubeist leitav, nii et kui sellist humoorikat klippi tahta kusagil kasutada, siis YouTube on rikkalik seda materjali pakkuma. Videos saab selgelt näha ka seda, et oleks olnud sellel videol teissugused helid taga, me tajuks seda pilti ja lugu hoopis teistmoodi. Et selles mõttes see maailm on selline vahva ja kirev, mis puudutab siis videot ja helide kasutamist.
Aga kui nüüd rääkida sellest teisest poolest ka, ehk siis video ja audio abil õpetamine, mis nüüd noh, liigub rohkem sinnapoole, et kuidas me saame seda kasutada siis mitte niivõrd meediaõpetuses, mitte niivõrd selles kontekstis, kuidas seda meediamaailma ja just seda neid mõjustamise aspekte õpilastele selgeks teha, vaid pigem see, et kuidas me neid, noh, seda sama YouTube, mis siin oli juba 6-7-aastastel lemmik keskkonnaks, erineva info otsimisele, et kuidas me seda kõike saaks siis ära kasutada selleks, et meie ainetunnid oleksid huvitavamad ja üks tund saaks üles ehitatud selles keeles, mis on tänasele õppijale hästi mõistetav ja kus ta hästi palju oma aega veedab. Siis võibki öelda, et video on tõhus vahend, mitte ülearu palju doseerituna, et siin ma jälle osundaks sellele, et minuti vaatame ja siis juba enam ei taha vaadata, eks? Et kindlasti ei saa need klipid olla sellised pikad ja lohisevad, vaid hästi mõistlikult ja läbimõeldult doseeritult. Et noh, mida ta võimaldab? Ta võimaldab erinevaid õppistiile kaasata, ta pakub igale õppijale mingi stiimuli, millest siis tema võib-olla kõige paremini seda infot välja nopib. Tutvustada inimesi kohti sündmusi, mida teised õppematerjalid ei võimalda. Väga heaks võimaluseks on see, et video aitab illustreerida ka seda, et kuidas üks või teine objekt, meetod või tegevus tegelikkuses toimib ja töötab. Noh, kui me ise ei saa asju ette näidata, siis meil on võimalus leida täna juba sellest väga rikkalikust andmepangast, olgu see YouTube või mõni teine keskkond, kuhu on videosid üles riputatud, just nimelt see, mis aitab kõige paremini illustreerida seda, mida me siis soovime õppijatele edasi anda. Ta võimaldab õpilaste kaasamist, tundub küll passiivne, aga osavalt õigete meetodite puhul võib video olla väga heaks võimaluseks õpilaste kaasamisele, mitte ainult selles tähenduses, et tähelepanu me saame hetkeks võib-olla paremini kätte, kui seda sama asja näiteks ise klassi ees rääkides, vaid kohe ma näitan teile või annan teile ka mõned sellised metoodilised nipid, mille puhul siis seda õpilaste kaasamist tõesti saab suurendada. Siis luua seoseid reaalse eluga, jällegi igasse kohta me ju kohale minna ei saa, aga meil on võimalik neid asju näidata, siis nii-öelda vahendada video vahendusel, tõmmata tähelepanu, toetada alarühmades õppimist, probleemõpet, koostegutsemist, interaktsiooni ja vahetud tagasisidet, pakkuda impulsse tegevusteks ja katseteks. Ja tõesti põhiline, mis ma siia alla ka punasega välja joonistasin, on siis see, et ta kõnetab noh, neid või õppijaid siis viisil, mis on neile sellest ekraanidest ümbritsetud maailmas hästi tuttav ja tavapärane. No mõned võimalused. Tunni alguses temaatiline sisend või siis, kui te püüate tunni eesmärke püstitada, kuni nende küsimusteni välja, et mis te arvate, miks ma teile seda klippi näitasin, mis siit võiks edasi juhtuma hakata, on üks selline võimalik, tõesti ainult minut vältav tegevus tunni alguses, aga et saada see tähelepanu siis selle konkreetse teema juurde, millega siis tegelema hakatakse. No lühikeste videoklippide või videolõikude vaatamine diskussioonide sisendina. Et alati ei pea see diskussiooni alus tulema kusagilt õpikust, raamatust, ma ei tea, pildilt, vaid et see võib tulla mõnest videoklipist, see võib tulla mõnest päevakajalisest sündmusest, olgu see kas või mingi ERR-i arhiivist järelvaadatavad klipid või see sama palju räägitud YouTube, et anda see sisend mujalt, mitte alati õpetaja suust, vaid kellegi teise. Videoga seostavate näidete leidmine elust enesest või siis sellest õpetatavast valdkonnast on jällegi üks võimalus siis seda tundi mitmekesistada ja tuua sinna sisse jällegi natuke rohkem seda maailma, mis koolist väljas õppijatel kogu aeg ümber on. Nimekirjade koostamine kõige olulisematest ideedest või kasutatud mõistetest, mida selles klipis siis käsitletakse. Või noh, leida ja sõnastada videolõige olulisem mõtte üldistamine. Üldistamisoskus on isegi ülikooli
bakalaureuse tudengitel ja kohati isegi kaugemal olevatel üliõpilastel päris keeruline, ehk et miks siis mitte ka leidagi mingisugusest klipist või videolõigus see, et aga miks meile see sõnum või mida sellega öelda tahetakse või mis on see kõige olulisem või kandvam idee. Jällegi me anname sisendi natuke teistmoodi kui võib-olla tavapäraselt. No võib alute õpilastel mõistatada, millisel eesmärgil te selle videoluigu näiteks tunni teemaga seoses üldse vaatamiseks valisite. See võib olla võimalus näiteks hoopis no, esimesel hetkel täiesti hoomamatu seose tekitamiseks, et te räägite ühest asjast, video näitab midagi muud ja teil ongi võimalus õppijaid endid kaasata sellega, et aga mis on nende kahe nähtuse vaheline seos ühte, mida ma võib-olla kirjeldasin ja teist, mida ma teile näitasin. Et see on jällegi üks selline nii-öelda õppijate aktiviseerimise võimalus video abil. Loomulikult hästi oluline on see juures mõelda sellele, et mis need eesmärgid on. Et video kasutamine lihtsalt sellepärast, et noh, nii on ju võib-olla õppijatele, noh, see asi vahvam ja igapäevasem, no, see ei ole ka nagu eesmärk omaette, aga mida ma sellega saavutada tahan, et mida see selles õppimises peab nagu toetama või millele ta peaks kaasa aitama, et sellele peaks kindlasti neid videoid kasutades ka mõtlema. Mõned näited veel, no pausnupp on päris kindlasti või pausikoon või kuidas iganes kasutate puutetundliku või mitte puutetundliku vahendit peatada täiesti suvalises kohas video. Noh, ma seda demonstreerisin siin selle sama Newtoni klipiga, et mingist kohast, kus ma ei taha, et te rohkem asju teaksite, ma panen selle kinni ja siis hakkab midagi juhtuma klassiruumis. See ongi, et mis võiks järgnevalt juhtuda, millest võiks järgmisena juttu tulla, milline võiks olla kirjeldatud probleemi lahendus või esitatud küsimuse vastus. Ma nii-öelda panen sellele jällegi sellise, tekitan selle olukorra, et ma lasen võib-olla mingi probleemi tõstatada. Jah, seal kirjeldatakse seda lahendust, aga see lahendus tuleb tegelikult pärast, kui te olete jõudnud arutelu ära pidada ja vaadata, mis see konkreetne klipp siis edasi sellest teemast rääkis. No, üks selline võimalus jälle. Või siis video vaatamise järgselt näiteks paluda siis õpilastel üksteist intervjueerida, mis ei meelde, mis tundus kõige olulisem selles klipis, olgu see siis selline film või mõni intervju või mis tahes sisude seal ka ei kasutaks. Ja ta võib olla tõesti selliseks väga heaks diskussiooni käivitajaks ja või siis mõne ülesande püstituse aluseks, mida te kavatsete siis pärast edasi teha. Noh, üks võimalus nüüd mängida ka selle heli ja pildi tajumise erisustega. Noh, see võtte võib-olla nõuab kõige enam läbimõtlemist, et mida ma sellega tegelikult saavutada tahan, ongi see, et kui klass on pooleks jaotatud, siis ühel pool on võimalik vaadata siis seda videoklippi näiteks ilma pildita ainult kuulates, teisel ilma helit ja vaadates ja pärast seda siis moodustada segapaarid ja arutada siis selle üle, et millised infolüngad tegelikult tekkisid, kui ma ühe või teise asja sellest välistasin või kas mul ongi tingimata vaja kusagil juures seda heli kuulda või kusagil juures seda pilti näha, et see on ka siis mõneti seotud ikkagi selle meedia õpetusega, kus me siis neid noh, sellise multimeedia maailma mõjustusvahendeid natukene lähemalt tundma õpime. Ja noh, viimane selline mõte või võimalus, kuidas seda videot veel siis õpilastega töös tunnis rakendada või kasutada, ongi siis paluda õpilastel mõistatada, mida need inimesed ja tegelased võiksid mõelda, ehk mida nad ei ütle, aga mis tundub kuidagi kas nende kehakeelest, näoilmest või kui tegemist on näiteks tuntud inimesega ja ta on varem kusagil sõna võtnud, luua see link ja mõelda, et mis ta peas võiks toimuda sellel ajal, kui ta neid asju räägib. Ja arutleda siis erinevate tekkinud mõtete üle. Et see on nüüd selline komplekt, mida ma ise olen tudengitega testinud ja võib öelda küll, et töötavad päris kenasti, osad neid lausa lasteaias, nii et ei ole probleemi ka selles osas, et mõelda, millisele vanusele ma seda siis parema meelega pakuksin. Sellised kiired nopped, igast teemast saaks rääkida pikalt ja põhjalikult,
aga ma loodan, et see natukene mõtteid ärgitas selles osas, et kuidas ma kõike seda siis õppetöös saaksin ära kasutada. Aga ma saan aru, et mulle saab nüüd küsimusi esitada. Ja, palun küsimusi. Aitäh, Kristi. Pealkiri oli audiost ja videost ja mina muusikuna ootasin, et millal see audio koht tuleb. Äkki mõni näide, kuidas saaks ilma pildita ka tunnis midagi kasutada, midagi, mis on audio puhtalt? Aha, ehk et siis just nimelt see helide maailm ja muusikamaailm ja muu säärane. Heli, jah. Neid võimalusi on tegelikult palju ja noh, jällegi, ma ei tea, kui palju siin täna auditooriumis on neid, kes on mind ühel või teisel moel kursustel kuulanud, et seal meil on need võimalused olnud jutuks, aga noh, kõige lihtsamad variandid ongi alati need, et me kasutamegi ära näiteks selle liikuva pildi selliselt, et me ei kuula sinna juurde heli ja me hakkame ise otsima neid helisid, et kui me tahame anda helifooniga näiteks teha ühe sündmuse selliseks traagilisemaks, kui ta tegelikult võib-olla seal pildil on, ja et analüüsida neid selliselt, et üks ja sama visuaal, aga erinevad muusikapalad näiteks, mis siis hakkavad seda emotsionaalset mõju nagu sinna juurde tekitama ja siis analüüsidagi seda, et noh, milline see mõju on. Et see on näiteks üks variant, noh, siis alati saab heliklippe kasutada ära ka sellised, noh, need on internetis ka rikkalikult, filmiloojad on lausa tasuta neid sinna üles riputanud, mida saab õppetöös kasutada, et ka staatilise pildi kõrvale saab tekitada helidega sellise teatava analüüsi võimalusi, et noh, milliseid helisid sa nii-öelda kuuled pildil, kui sul on staatiline pilt, siis tegelikult seal on alati helifoon taustal. Aga, ja me oleme seda teinud sellist algklassi õpilastega ja ka lasteaias, et mõnikord me võime isegi staatilisele pildile helidega lisada tegelasi. Niiviisi, et neid seal tegelikult ei ole. Meil on mingi pilt, noh, ma ei tea, mingi sündmus seal, sünnipäev või midagi, ja siis me paneme sinna kusagile kõrvale näiteks koera haukuma, keda me ei näe, aga kohe tekib nagu nii-öelda loole üks komponent juurde. Et noh, selliseid momente, et kasutada kas siis nagu neid heliklippe või muusikat selleks, et mingisugusele visuaalile luua konteksti. Need on kõige lihtsamad näited, aga neid on hästi palju erinevaid.